מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף ט' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ט' עמוד א' די לעצטע פיר שורות. אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אונז האבן געהאט א מחלוקת צווישן רבי אושעיא מיט רבי יוחנן, ווען א מענטש קען משלים זיין זיין קרבן חגיגה, פונקטליך וואס טוט ער דא? רבי יוחנן האט געהאלטן, יא, ער קען משלים זיין א זאך וואס ער האט געדארפט טון אויפן ערשטן טאג. די ערשטן טאג האט ער געהאט א חיוב צו מקריב זיין זיין קרבן, האט ער עס נישט געמאכט אויפן ערשטן טאג, אויפן צווייטן טאג בין איך מקיים א זאך וואס איך האב געדארפט טון אויפן ערשטן טאג, אויפן דריטן טאג איך בין משלים א זאך וואס איך האב געדארפט טון אויפן ערשטן טאג. רבי אושעיא זאגט ניין. אוודאי די חיוב הייבט זיך אן אויפן ערשטן טאג, אבער אויפן צווייטן טאג דא פונקט אזוי א חיוב צו מקריב זיין דעם קרבן, אויפן דריטן טאג אויכעט. און אויף דעם פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה, למעשה קען איך ברענגען דעם חגיגה גאנץ יום טוב, זיך אזוי אזוי, וואס איז א חילוק? זאגט די גמרא זייער פשוט, אויב דער מענטש איז געווען א חיגר אויפן ערשטן טאג, ער איז געווען א הינקעדיגער מענטש, אויפן ערשטן טאג האט ער נישט געדארפט קומען עולה רגל זיין, דאס הייסט קיין קרבן ברענגט ער אויכעט נישט, און יעצט אויפן צווייטן טאג, יעצט קומט ער עולה רגל זיין. די שאלה איז אזא סארט מענטש, ברענגט ער א קרבן צו ברענגט ער נישט קיין קרבן? לפי רבי יוחנן, די חיוב האט זיך אנגעהויבן אויפן ערשטן טאג. אויפן צווייטן טאג יעצט בין איך נאר משלים א זאך וואס איז דעמאלס געווען א חיוב. אה, אויב אויפן ערשטן טאג האסט נישט געהאט דעם חיוב, קען איך עס יעצט אויפן צווייטן טאג נישט משלים זיין. מה שאין כן רבי אושעיא זאגט ניין, יעדן טאג האט א חיוב אויף זיך, און פאר דעם regardless וואס איז געווען אויפן ערשטן טאג, היינט האב איך פונקט אזוי א חיוב, איז גיי היינט עס מקריב זיין. איי נעכטן האב איך נישט געהאט? יא, וואס האט נעכטן מיט היינט? דאס איז געווען די מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט רבי אושעיא. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומי אמר רבי יוחנן הכי? זאגט מיר טאקע רבי יוחנן אזא דין, אז א קרבן וואס נעכטן האב איך נישט געקענט מקריב זיין, נעכטן בין איך נישט געווען קיין בר חיובא, זאלסטו וויסן, היינט קענסטו עס נישט משלים זיין. איז דאס טאקע אמת? דאס איז די סברא פון רבי יוחנן? ואמר חזקיה, לאמיר דיר פרעגן אזוי, איך וועל דיר ברענגען א מחלוקת צווישן חזקיה מיט רבי יוחנן, און מיר זעען דא א שטיקל סתירה אין רבי יוחנן. ער זאגט אזוי, והאמר חזקיה, נטמא ביום מביא, בלילה אינו מביא. און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. א מענטש וואס האט זיך מקבל געווען נזירות, איך וויל ווערן א נזיר, קען נישט עסן קיין וויין, קיין טרויבן, קען זיך נישט מטמא זיין למתים, קען זיך נישט שערן, און ווי מיר ווייסן דאך, נארמאל די מינימום פון דעם איז פאר דרייסיג טעג. ער גייט ער גייט אדורך די דרייסיג טעג, נאכדעם גייט ער דורך די procedure וואס זיך מטהר צו זיין, און מיט דעם האט ער געענדיגט זיין נזירות. יעצט וואס איז ווען דער מענטש איז געווארן טמא? ער האט געציילט פופצן טעג ערליכערהייט, אכטונג געבן פון וויין, פון ראזשינקעס, זיך נישט מטמא זיין, נישט שניידן די האר, אלעס האט ער געטון, טאג פופצן, איינער איז אים געשטארבן אין זיין הויז, ער איז געווארן טמא, וואס טוט ער? זאגט די תורה זייער פשוט, צייל זיבן טעג, און אין די זיבן טעג אויפן דריטן טאג עסטו דיך גיין שפריצן פון אפר פרה אדומה, אויפן זיבטן טאג עסטו נאכאמאל טון די זעלבע זאך, שפעטער עסטו גיין צו די מקווה אויפן זיבטן טאג, אויפן אכטן טאג עסטו ברענגען קרבנות, און מיט דעם הייבסטו צוריק אן די חשבון א פרישע נזירות. קענסטו ציילן די אלטע פופצן? ניין, דאס האסטו פארלוירן, הייבט אן נאכאמאל פון פריש פון טאג איינס, טאג איינס, טאג צוויי, ביז דו קומסט אן צו דרייסיג, מאכסט דיינע קרבנות, און מיט דעם האסטו געענדיגט דיין נזירות. יעצט די שאלה איז, וואס איז ווען א מענטש איז געווארן טמא? דאס הייסט אזוי, ער הייבט אן צו טיילן, טאג איינס, טאג צוויי, טאג דריי פון זיין טהרה, אויפן זיבטן טאג פלאנט ער צו גיין אין מקווה, און יעצט אויפן פיפטן טאג, נאכאמאל איינער איז אים געשטארבן אין זיין משפחה. איז אוודאי וואס ער דארף טון איז, הייב אן נאכאמאל זיך מטהר זיין, הייב אן צוריק פון טאג איינס, צייל נאכאמאל אדורך דיינע זיבן טעג, ביסט דיך מטהר, אויפן אכטן טאג ברענגסטו א קרבן, און דעמאלטס הייבסטו צוריק אן דיין נזירות. דאס איז פשוט. דארף ער ברענגען צוויי קרבנות ווייל ער האט צוויי מאל אנגעהויבן צו ציילן זיך צו מטהר זיין? אוודאי נישט. דאס איז פשוט אז נישט. וואס איז אויכעט פשוט איז, לאמיר זאגן דער מענטש האט געענדיגט זיינע זיבן טעג, ער איז געווען אין מקווה. די אכטן טאג איז אנגעקומען, און ער פלאנט צוועלף אזייגער נאכמיטאג, איך גיי אין בית המקדש, גיי מיך מקריב זיין מיינע קרבנות, איך גיי צוריק אנהייבן מיין נזירות. א שעה פאר ער קומט אן בית המקדש, 11 אזייגער אויפן אכטן טאג, שלמזל, ער איז געווארן טמא נאכאמאל. וואס איז זיין הלכה? אוודאי יעצט גיין מקריב זיין קרבנות, אוודאי קען ער נישט, ער איז טמא. וואס טוט ער? הייבט אן נאכאמאל, ציילט נאכאמאל זיבן טעג, נאכאמאל אפר פרה אדומה אויפן דריטן טאג אויפן זיבטן טאג, זיך נאכאמאל מטהר, און ער גייט יעצט ברענגען קרבנות. די שאלה איז נאר וויפיל set פון קרבנות ברענגט דער מענטש? ברענגט ער איין set פון קרבנות, אדער ברענגט ער צוויי sets פון קרבנות? וואס איז די סברה דא? זייער פשוט. דער מענטש איז אדורכגעגאנגען צוויי מאל די זיבן טעג, ער איז שוין געווען אויפן די אכטן טאג, ער איז שוין געווען גרייט צו גיין ברענגען זיינע קרבנות, און למעשה איז ער געווארן טמא נאכאמאל. קומט אויס די חיוב אויף אים צו ברענגען קרבנות איז שוין געווען דא, יעצט גראדע פאר האט געקענט ברענגען די קרבנות איז ער נאכאמאל געווארן טמא, איז די חיוב פון דעם קרבן גייט נישט אוועק, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, קומט יעצט אויפן צווייטן סעט, יעצט ביסטו ווייטער געווארן טהור נאכן צווייטן מאל ציילן, יעצט האסטו צוויי חיובים פון קרבנות. פונעם ערשטן סעט א קרבן וואס דו דארפסט משלים זיין וואס דו האסט פריער נישט געקענט ברענגען, און יעצט פונעם צווייטן סעט האסטו נאכאמאל קרבנות וואס דו דארפסט משלים זיין און גיין יעצט מקריב זיין. און פאר דעם קומט אויס, און דאס זאגט ער דא, זאגט חזקיה, נטמא ביום, אויב דו ביסט טמא געווארן בייטאג, דאס הייסט, דו האסט אדורכגעציילט דיינע זיבן טעג, האסט שוין געהאט צוויי מאל פרה אדומה, האסט דיך מטהר געווען, און יעצט אויפן אכטן טאג, בייטאג, פאר דו קומסט אריין בית המקדש, ביסטו נאכאמאל געווארן טמא. חיוב פון קרבנות האסטו, מקריב זיין קענסטו נישט, אויב אזוי הייבסטו נאכאמאל צו ציילן זיבן טעג, אויפן אכטן טאג קומסטו בית המקדש און ברענגסט צוויי סעט פון קרבנות, איינס פאר די יעצטיגע טהרה, און איינס פון די ערשטע סעט פון טהרה. וואס איז אבער בלילה? אויב ער איז געווארן טמא די נאכט פאר האט געקענט מקריב זיין זיינע קרבנות. יעצט די שאלה איז, איינמאל איז דער מענטש איש נאבאי חיוב און מוז ער מקריב זיין קרבנות צו נישט? לכאורה נישט, ווייל ביינאכט קען ער נאך נישט גיין מקריב זיין זיינע קרבנות. און פארדעם זאגט חזקיה זאלסטו וויסן אינו מביא. אוודאי דארפסט נאכאמאל אנהייבן צו ציילן זיבן טעג, אוודאי דארפסט נאכאמאל לייגן פרה אדומה, אוודאי דארפסט נאכאמאל גיין אין מקווה, אבער נאכדעם וואס דו האסט יעצט געענדיגט די צווייטע סעט פון טהרה ברענגסט נאר איין סעט פון קרבנות. פארוואס? ווייל איך בין קיינמאל נישט געווען מחיוב צו ברענגען די ערשטע קרבן, ווייל מיין טומאה איז דאך אנגעקומען שוין די נאכט פאר איך קען גיין אין בית המקדש. אויב אזוי זאלסטו וויסן, איין סעט פון קרבנות, מער ווי דאס גייסטו נישט מקריב זיין. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן קריגט זיך אויף דעם און ער זאגט, אף בלילה נמי מביא. רבי יוחנן זאגט ניין זאלסטו וויסן, די צווייטע מאל דו קומסט יעצט, די צווייטע סעט טהרה האסטו געענדיגט, דו קומסט יעצט אין בית המקדש, צוויי סעט פון קרבנות, איינס פאר די ערשטע טהרה וואס דו האסט געמאכט, און איינס פאר די צווייטע טהרה וואס דו האסט געמאכט. איי עס איז שרייען חי וקיים, דער מענטש איז דאך געווארן טמא שוין ביינאכט, ביינאכט האט ער נאכנישט געקענט מקריב זיין זיינע קרבנות, איז ער דאך נישט קיין בר חיובא. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ניין, באמת דו ביסט שוין געווארן מחיוב צו ברענגען דיין קרבן, נאר גראדע דו האסט נישט געקענט מקריב זיין דיין קרבן, אויב אזוי זאגט ער איין מינוט, פיין, קענסט נישט מקריב זיין דיין קרבן, נישט קיין שום פראבלעם, לאמיר עס אפשטופן, ווען דו וועסט קענען מקריב זיין דיין קרבן דעמאלטס וועסטו עס מקריב זיין. און אויב אזוי קומט אן יעצט נאכן צווייטן סעט פון טהרה און מען זאגט אים רבי איד, דו דארפסט נאך משלים זיין די זאך וואס דו האסט פריער נישט געקענט מקריב זיין. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, קומט דא רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט מיר אז איך מוז מקריב זיין א קרבן אויף א זאך וואס איך האב פריער נישט געקענט מקריב זיין, אה קענסט עס משלים זיין שפעטער, איי פריער האב איך עס נישט געקענט משלים זיין אפשר וואלט דאס געדארפט ווערן אינגאנצן פארלוירן, זאגט ער ניין, איך ווייס פריער האסט נישט געקענט, אבער יעצט קענסטו, זיי עס יעצט מקריב. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט ווי שטימט עס מיט אונזערע משנה? פון דא זעה איך אז די חיוב גייט נישט אוועק, נאר האסט נישט דעמאלטס נישט געקענט, פיין עס עס מאכן יעצט, עס עס משלים זיין יעצט. אין אונזערע משנה האט ער געזאגט ניין, דו ביסט געווען א חיג אויפן ערשטן טאג האסט נישט געקענט דעמאלטס, פיין עס מאכט נישט אויס, דאס איז, דו דארפסט שוין מער נישט מקריב זיין. זאג מיר זאלסט יעצט משלים זיין, יעצט וואס דו קענסט יא? זאג איך ניין דארפסט נישט, דו האסט נישט געקענט דעמאלטס פיין דארפסט נישט משלים זיין. און פון דעם פרעגט די גמרא, איז דאס נישט קיין סתירה אין רבי יוחנן אליינס? און פון דעם וואונדערט זיך די גמרא, איין מינוט, וואס האלט דער רבי יוחנן? איז אמר רבי ירמי', קומט רבי ירמי' עס פארענטפערן און ער זאגט, שאני טומאה דיש לה תשלומין בפסח. זאגט ער, מאך מיר נישט דא קיין צוגלייך צווישן חגיגה מיטן נזיר. דער נזיר איז דאך געווארן טמא, און פאר דעם זאג איך אים אה זיין קרבן גייט ווארטן, ער קען עס מקריב זיין ווען ער געענדיגט זיין צווייטע סעט פון טהרה. דו ווייסט נאך ווי מען זעט אזא סארט זאך? פסח. פסח איז דא א דין פון פסח שני. דער מענטש וואס איז געווען טמא די דרך רחוקה אויפן ערשטן פסח, זאג איך אים רבי איד, נישט געזארגט, קום צוריק א חודש שפעטער, ס'איז דא פסח שני פאר דיך, אויף פסח שני וועסטו מקריב זיין דיין קרבן. איין מינוט דעמאלס האט ער דאך נישט געקענט, נישט געווען קיין בר חיובא, און ער דארף עס יעצט טון, און אויף דעם זאגט ער יא, דו ווייסט פארוואס, ווייל די תורה איז מחדש א זאך ביי טומאה. ביי טומאה זאלסטו וויסן א קרבן דו האסט דעמאלס נישט קען מקריב זיין, אבער די סיבה דו האסט נישט קען מקריב געווען איז געווען אלס טומאה, דאס ווארט אויף דיך ביז דו ביסט גרייט, און דא וועט זיין פסח שני, עס איז דעמאלס קען מען מקריב זיין. דאס איז א שפעציעלע דין לגבי טומאה, אז א קרבן ווערט נישט פארלוירן, נאר וואס עס איז קען ער שפעטער מקריב זיין. אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן, די זעלבע זאך איז דא אויכעט ביי אונזערע נזיר. אונזערע נזיר, באמת האט שוין געהאט דעם חיוב מקריב צו זיין, נאר גראדע דערווייל האט נישט געקענט מקריב זיין דאס קרבן, פארוואס ווייל ער איז געווארן טמא, אה, יעדע זאך וואס איז טמא ווארט אויף דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן ווען עס איז געענדיגט דיין צווייטע סעט, אה, יעצט גייסטו קומען מקריב זיין קרבנות, ברענג אויך אויף די קרבן וואס האט פריער געווארט אויף דיך. פארוואס ווארט די קרבן אויף דיך? אה, ווייל מ'רעדט דא לגבי טומאה. אבער ביי אונז ביי חגיגה, דא איז דאך נישט קיין פראבלעם פון טומאה, דא איז געווען די פראבלעם אז ער איז נישט קיין בר חיובא ווייל ער איז געווען א חיגר. אויב איז אזא סארט פאל ווארט נישט די קרבן אויף דיך אויף שפעטער. און פאר דעם זאלסטו וויסן זאגט מיר די משנה, און אויף דעם זאגט רבי יוחנן, דער מענטש איז געווען א חיגר אויפן ערשטן טאג אפילו יעצט קען ער, יא אבער נעכטן געווען די פראבלעם חיגר נישט טומאה, אה אויב אזוי ווארט נישט די קרבן אויף דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסטו עס נישט משלים זיין. וואלט געווען א טומאה פראבלעם, ווי למשל לגבי נזיר, ווי למשל לגבי פסח שני, אה אוודאי וואלט די קרבן געווארט אויף דיך. און פאר דעם זאגט ער די סתירה דא צווישן רבי יוחנן, בכלל נישט קיין סתירה, טומאה האט א שפעציעלע דין, די משנה רעדט דאך נישט פון טומאה רעדט פון חגיגה, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען איך נישט משלים זיין דעם קרבן לפי רבי יוחנן. נאר מתקיף לה רב פפא פרעגט רב פפא איין מינוט. הניחא למאן דאמר פסח שני תשלומין דראשון הוא. זייער גוט, גוט מסביר געווען. אויב די גאנצע פסח שני איז טאקע א תשלומין פונעם ערשטן יום טוב, זאג איך דיר לגבי טומאה ווארט אויף מיך און איך קען עס משלים זיין שפעטער. פערפעקט. מה שאין כן חגיגה נישט קיין פראבלעם פון טומאה, פיין ווארט עס נישט, קען איך עס נישט מקריב זיין. אבער אלא למאן דאמר ווי רבי האט גע'פסק'נט, און דאס איז טאקע די פסק הלכה ווי מען זאגט אין די גמרא אין פסחים דארטן, וואס ער זאגט, שני רגל בפני עצמו הוא, די גאנצע פסח שני איז א יום טוב פאר זיך אליינס, די ווארט איז נישט אז איך גיי יעצט נעמען דעם קרבן וואס האט דעמאלס געדארפט ברענגען אויפן ערשטן פסח און ס'ווארט אויף מיך ביזן צווייטן פסח יעצט קען איך עס מקריב זיין, ניין, ס'איז רגל בפני עצמו, ס'איז א יום טוב פאר זיך אליינס, און פארדעם קומסטו יעצט פסח שני מקריב זיין דעם קרבן. און די זעלבע זאך איז דא מיט א גר שנתגייר, ער קומט פסח שני, איי ער האט זיך נאר מגייר געווען צווישן פסח און פסח, יא קענסט עס מקריב זיין ס'איז א נייע יום טוב, די קטן וואס איז געווארן א גדול, און פאר דעם אויב האלט איך אז די פסח שני איז א רגל בפני עצמו, קומט דאך אויס אז די קרבן האט נישט געווארט אויף מיך אויף פסח שני, און אויב אזוי פסח שני פארשטיי איך פארוואס איך קען עס נאכאמאל גיין מקריב זיין. אבער ס'נישט דא עפעס א שפעציעלע דין אז טומאה ווארט אויף מיך. אויב אזוי קומט צוריק מיין ערשטע קשיא. דא האב איך א קרבן, וואס רבי יוחנן זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו קענסט עס גיין מקריב זיין ווען? אה, נאכדעם ווען דו האסט געענדיגט דיין צווייטע סעט טהרה. איין מינוט פארוואס? דעמאלס האב איך עס נישט געדארפט מקריב זיין. און אויב אזוי, ס'האט געווארט אויף מיר, ס'איז דא תשלומין. איין מינוט, אויב אזוי פארוואס איז נישט דא קיין תשלומין אין דער משנה? און אויף דעם פרעג איך דיר מאי איכא למימר, ווי וועל איך דיר יעצט פארענטפערן די סתירה צווישן חגיגה מיטן נזיר? אלא אמר רב פפא, פאר דעם זאגט רב פפא, קסבר רבי יוחנן לילה אינו מחוסר זמן. דו דארפסט אנדערש פארשטיין גאנץ רבי יוחנן. דו ווייסט פארוואס רבי יוחנן זאגט דיר זאלסט וויסן די קרבן ווארט אויף דיך? ווייל ער האט געהאלטן אז לילה אינו מחוסר זמן. דאס מיינט צו זאגן אז די קרבן איז באמת שוין געפאלן אויף דיך די ליל שמיני. דאס הייסט אדורכגעגאנגען די זיפ, ביסט געגאנגען אין מקווה, עס איז געווארן טונקל, יעצט ביסטו גלייך געווארן מחיוב. נישט נאר דו ביסט געווארן מחיוב, פון דיין זייט איך האב שוין א קרבן דא, איך בין גרייט עס מקריב צו זיין. אה, גראדע אז איך גיי אנקלאפן בית המקדש, וועל איך זען ס'איז פארמאכט, ווייל מען קען נישט מקריב זיין קרבנות, איז פון דעם טעכניש, פיין, קען איך עס נישט יעצט מקריב זיין. אבער באמת מיין חיוב איז שוין דא. און אויב מיין חיוב איז אינגאנצן שוין דא, קומט דאך אויס אז איך בין מחיוב צו גיין מקריב זיין דעם קרבן. אויב אזוי זאגט רבי יוחנן קענסטו עס גיין משלים זיין. מה שאין כן ווען ס'קומט צו חגיגה, איך בין דאך נישט קיין בר חיובא, אויפן היינטיגן טאג בין איך אלס מענטש דארף איך נישט מקריב זיין א קרבן חגיגה, אויב אזוי זאגט רבי יוחנן קענסטו עס נישט משלים זיין. ווען איך אלס מענטש בין שוין מחיוב צו ברענגען דעם קרבן, איך אלס מענטש בין שוין גרייט צו ברענגען דעם קרבן, שוין אנגעקומען די זמן, ס'איז אלעס נארמאל, איז דאס כאילו יעצט, ס'איז 11 אזייגער, איך בין נאכנישט געגאנגען בית המקדש איך בין געווארן טמא. איז אוודאי מיין חיוב שוין דא, אלעס איז דא, אוודאי בין איך מחיוב צו גיין שפעטער נאכאמאל משלים זיין דעם קרבן. און דאס איז די זעלבע זאך ווען ס'געשעהט דא ביינאכט, איך בין שוין א בר חיוב, די זמן איז שוין אנגעקומען, גראדע בית המקדש איז יעצט פארמאכט. אויב אזוי זאגט איין מינוט, די קרבן איז שוין געפאלן אויף דיך, אוודאי זאלסטו עס גיין שפעטער משלים זיין. מה שאין כן ביי חגיגה זאגט רבי יוחנן, די קרבן קיינמאל נישט געפאלן אויף דיך, דו ביסט געווען א חיגר, אויב אזוי זאלסטו קומען יעצט מקריב זיין? נע, וואס עפעס, דו האסט נישט געהאט אזא חיוב, אויב אזוי קענסטו נישט ווייטער אנגיין. נאר פרעגט די גמרא, מי אמר רבי יוחנן הכי, איז דאס טאקע אמת רבי יוחנן האט געזאגט אזא דין, זאלסטו וויסן די לילה איז לאו כאילו אז די נאכט איז שוין א חלק פונעם טאג, די חיוב איז שוין געפאלן אויף מיך, און פאר דעם זאגסטו טאקע לילה אינו מחוסר זמן, והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט דאך, ראה אחת בלילה ושתיים ביום מביא. א נייע זאך. א זב. א מענטש וואס איז אים ארויסגעקומען פון זיין אבר א זיבה. און אויף דעם האבן שוין עטליכע מאל דערמאנט, לאמיר עס קורץ נאכאמאל אוועקלייגן. ס'דא עטליכע סארטן זיבות. דער מענטש וואס זעט נאר איין זיבה, ער ווערט א דין פון א קרי. דאס הייסט ער האט עס איינמאל געזען, ער גייט יעדע טאג אין מקווה, ווארט אויף הערב שמש, ביינאכט צוריק טהור, אלעס איז פארגעסן. אויב זעט אבער צוויי מראות, דא טוישט זיך שוין, ער גייט שוין אריין צו א נייע category. דאס איז שוין אביסל ערנסטער. כדי זאלסט דיך מטהר זיין, נישט גענוג סתם זאלסט גיין אין א מקווה, זאלסטו וויסן מוזט ציילן זיבן טעג, און נאך די זיבן טעג, דעמאלס קענסטו דיך גיין מטהר זיין. אויב האסט געזען דריי זיבות, נאך די זעלבע category אבער נאך הארבער, דורך דעם וואס דו דארפסט אויך ברענגען א קרבן. אויפן טאג אכט, עסטו אריינגיין בית המקדש, עסטו גיין מקריב זיין א קרבן. יעצט לאמיר דאס אביסל קלאר מאכן. לאמיר זאגן ווייטער די זעלבע געדאנק. דער מענטש שטייט אויפן אכטן טאג, און יעצט איז ער נאכאמאל געווארן א טמא מיט א ריכטיגע שטארקע טומאה, דריי מראות האט ער געזען, פאר ער איז אנגעקומען בית המקדש מקריב זיין זיין קרבן. איז דאס איז קלאר, ער איז שוין מחיוב צו ברענגען א קרבן, איז דאס פאלט נישט אוועק, גראדע יעצט מוז ער ווארטן ביז ער גייט זיך נאכאמאל מטהר זיין, און שפעטער ברענגט ער ביידע sets. די זעלבע זאך איז אויכעט קלאר, לאמיר זאגן ער האט אנגעהויבן צו ציילן טאג איינס, טאג צוויי, טאג דריי פון זיינע זיבן טעג, אויפן פערדן טאג, ער זעט נאכאמאל דריי מראות, ער דארף נאכאמאל וואס טון יעצט? אנהייבן צו ציילן פון פריש. ברענגט ער צוויי sets פון קרבנות? אוודאי נישט. איי איך האב שוין אנגעהויבן? יא, ס'מאכט גארנישט אז שוין אנגעהויבן, אבער ס'איז אלעס איין לאנגע ציילונג, ווייל אינמיטן ציילן האט זיך עס אפגעהאקט. יעצט די שאלה איז נאר, ווען ס'געשעט אזא סארט זאך. ער האט געענדיגט זיינע זיבן טעג, ער איז שוין געווען אין מקווה, ער איז שוין גרייט געווען מארגן גייט מקריב זיין א קרבן. יעצט ביינאכט זעט ער איין מראה, און שפעטער בייטאג זעט ער נאכאמאל צוויי מראות. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן, ראה אחת בלילה ושתיים ביום, זאגט רבי יוחנן מביא. איין מינוט, לאמיר זען, ווען איז דער מענטש געווארן א זב? ווען איז די העכערע מדריגה זב געקומען אויף אים? אויפן אכטן טאג. אויב ס'איז ערשט אלעס געשען כאילו אויפן אכטן טאג, מיין חיוב קרבנות איז שוין אנגעקומען די מצוה געווארן אינדערפרי אכטן טאג, אויב אזוי שפעטער ווען דו גייסט זיך יעצט מוזן נאכאמאל מטהר זיין און נאכאמאל ברענגען קרבנות, אוודאי גייסטו ברענגען צוויי set פון קרבנות. ווייל די ערשטע טהרה האט זיך געענדיגט, די חיוב איז שוין אנגעקומען די מינוט ס'איז געווארן אכטן טאג, דו ביסט זיך נאר אמת'דיג געווארן א זב אויפן אכטן טאג. איי דו האסט שוין געזען די ערשטע מראה? יא אבער די ערשטע מראה איז א נארמאלע קרי. ווען בין איך געווארן צו די נעקסטע מדריגה? דאס איז געווען ווען איך האב געזען מיין צווייטע. ווען איז דאס געווען? אויפן אכטן טאג. אויב אזוי אוודאי האסטו געענדיגט דיין ערשטע טהרה, ערשטע חיוב קרבנות איז שוין אנגעקומען, אפילו האסט נישט געקענט מקריב זיין די קרבנות למעשה, אבער ווען דו ענדיגסט דיין טהרה צום צווייטן מאל, אוודאי מביא וועסטו ברענגען די ערשטע set קרבנות אויכעט. וואס איז אבער א אנדערע פאל, ווען ס'איז שתיים בלילה ואחת ביום? דאס הייסט, איך האב געהאט צוויי מראות ביינאכט, און שפעטער איינס איז געווען ביום. און אויף דעם יעצט די שאלה איז, ווי קוק איך דאס אן? איז דאס א המשך פון די פריערדיגע ציילונג, און יעצט איין מינוט, אה איך בין געווארן א זב, אבער איין מינוט איך בין שוין געווארן א זב אין די אלטע ציילונג און אויב אזוי דארף איך נישט ברענגען א פרישע קרבן, אדער זאג איך ניין, ס'איז שוין נאכט, און אויב אזוי באלאנגט עס שוין צום נעקסטן חשבון. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן, זאלסטו וויסן, שתיים בלילה ואחת ביום, אינו מביא. דאס באלאנגט נאך צו די אלטע חשבון, דארפסט נישט ברענגען נאכאמאל צוויי קרבנות נאר דו ברענגסט איין קרבן און דאס איז געענדיגט דיין גאנצע טהרה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט די פשוט'ע קשיא, ואי סלקא דעתך סבר רבי יוחנן לילה אינו מחוסר זמן, אויב ביסטו מיר יעצט געקומען מחדש זיין אז רבי יוחנן האלט די נאכט איז באמת נישט קיין מחוסר זמן, דאס הייסט באמת איך בין שוין א מענטש וואס האט שוין א קרבן גרייט, איך בין שוין א בר חיובא, שוין געפאלן אויף מיך, שוין אלעס מסודר, גראדע בית המקדש איז צוגעמאכט יעצט, מוז איך ווארטן נאך אפאר שעה. קומט דאך אויס אז מיין חיוב אויף קרבן איז שוין געפאלן אויף מיך. ווען איז דער מענטש געווארן א זב? אז די נעקסטע מדריגה פון א זב? ביינאכט. אבער ביינאכט איז שוין כאילו א נייע חשבון. אויב אזוי קומט דאך אויס אפילו שתיים בלילה ואחת ביום מביא. אין אזא סארט פאל קומט דאך אויס מיין נייע מדריגה פון זיבה איז טאקע געשען שוין ביינאכט. אבער די נאכט איז שוין א נייע חשבון, ווייל מיין קרבן איז שוין געווארן מחיוב די מינוט ס'איז געווארן נאכט. אויב אזוי יעצט נאכדעם בין איך געווארן א זב, די העכער מדריגה זב, אה, איין מינוט, דאס איז א פרישע חשבון. אויב אזוי זאל איך מוזן ברענגען צוויי קרבנות. און אוודאי אויב זעה איך דריי זיבות ביינאכט, איז אוודאי דארף איך גיין ברענגען פרישע קרבנות. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסטו מיר אז לילה אינו מחוסר זמן, ווי קלאפט דער דין מיט רבי יוחנן? און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, אה, כי קאמר רבי יוחנן לדברי אומר לילה מחוסר זמן. רבי יוחנן רעדט דא נישט לגבי לדבריו, ווייל אויב באמת ביסטו גערעכט טאקע לדבריו, אין דעם פאל, ברענג צוויי קרבנות. לילה לאו מחוסר זמן, די מינוט ס'איז געווארן נאכט, ביסטו שוין מחיוב בקרבן, דיין קרבן איז שוין דא, דאס איז שוין געפאלן אויף דיך, ס'איז ממש ווי דו האסט עס גרייט, נאר גראדע בית המקדש האט צוגעמאכט, יעצט ביסטו געווארן נאכמאל טמא, אה, א פרישע חשבון, ברענג צוויי קרבנות. אבער דאס וואס ער פסק'נט אז מ'דארף נאר ברענגען איין קרבן רעדט נישט לויט זיין אייגענע שיטה, כי קאמר רבי יוחנן לדברי אומר לילה מחוסר זמן. ער זאגט דא לפי ענק וואס ענק האלטן אז לילה איז מחוסר זמן, קומט דאך אויס די חיוב פון קרבן קומט נאר מארגן אינדערפרי, אז די מדריגה יעצט פון זב געווארן צו די נעקסטע שטאפל איז שוין געווען ביינאכט, קומט דאך אויס די טומאה איז א המשך פון פריער, אויב אזוי דארפסטו נאר ברענגען איין קרבן. פיין, כ'הער דו זאגסט לפי יענעם, אבער דאס פרעגט די גמרא לדברי אומר פשיטא, לפי יענעם איז דאס פשוט, איך דארף שוין רבי יוחנן זאל מיר דאס קומען מחדש זיין? און פאר דעם וואס זאגט ער מיר רבי יוחנן? און אויף דעם זאגט ער ניין, שתיים ביום ואחת בלילה איצטריך ליה. זאלסטו וויסן די חידוש טאקע איז נאר לדבריו, אבער אין דעם פאל פון שתיים ביום ואחת בלילה. דאס וואס האסט אונז געזאגט אז שתיים ביום ואחת בלילה, מאי ווי גייסטו ברענגען צוויי קרבנות? דא ליגט א חידוש וואס רבי יוחנן זאגט נישט לפי זיך, לפי יענעם. ווייל סלקא דעתך אמינא כתקפתא דרב שישא בריה דאבידי, כ'וואלט געהאט א צד דא צו זאגן אז דאס איז געווען רב שישא בריה דאבידי, ער האט געהאלטן איין מינוט דא דארף מען ברענגען צוויי פארשידענע קרבנות, ברענג איינס, ס'האט זיך דאך אנגעהויבן שוין ביינאכט, ביינאכט איז דאך נאך א חשבון פון פריער, אויב אזוי איין מינוט אפשר דאס איין לאנגע גאנצע טהרה, און אויב אזוי ברענג נאר איין קרבן, און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן קא משמע לן כדרב יוסף, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, אין הכי נמי די נאכט איז נאך פונעם פריערדיגן חשבון. אבער זאלסטו וויסן אויב צוויי איז שוין געווען בייטאג, זאלסטו וויסן דארפסטו יא ברענגען צוויי קרבנות. איי עס האט זיך אנגעהויבן ביינאכט? אויף דעם זאגט ער יא ביסט גערעכט עס האט זיך אנגעהויבן ביינאכט. אבער יעדע זיבה הייבט זיך אן מיט א איינס, וואס באמת לכתחילה קוק איך דאס אן, אה עס איז נאר א קרי, גיי אין מקווה הערב שמש עס איז א מסודר. אה שפעטער זעסטו נאך איינס, אויף איינמאל כאפט זיך דאס מיט, אה מען האט שוין געזען צוויי יעצט, דו גייסט ארויף א מדריגה אין זיבה. און פאר דעם קומט אויס זאלסטו וויסן דאס וויל איך דיר קומען לאזן וויסן, אין א פאל וואס איז געזען איינס ביינאכט און צוויי בייטאג, קום מיר נישט זאגן אה, דאס איז נאר א המשך פון נעכטן, דאס איז נאר א המשך פון די ערשטע טהרה. אויף דעם זאג איך דיר אליין זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין המשך פון גארנישט נישט, דאס איז א נייע חשבון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מען דארף גיין ברענגען דא צוויי קרבנות. און פאר דעם זאגט לדברי, איז אוודאי דארף מען ברענגען דא צוויי קרבנות, און נישט נאר אין דעם פאל דארף מען ברענגען צוויי קרבנות, אפילו אין דעם פאל וואס איך האב שוין געזען צוויי זיבות ביינאכט און איינס בייטאג דארף איך שוין ברענגען פרישע קרבנות, ווייל די נאכט הייבט זיך אן א פרישן חשבון, אזוי ווי מען האט פריער געזאגט אז לילה אינו מחוסר זמן, נאר לפי ענק, דא וואלסטו געמיינט ס'איז דא א סיבה צו זאגן ברענג נישט קיין צוויי קרבנות, אז מען זעט צוויי ביים טאג און איינס ביינאכט, אויף דעם זאגט ער קא משמע לן זאלסטו וויסן, ניין, די ערשטע וואס מ'האט געזען ביינאכט כאפט זיך מיט מיטן קומענדיגן טאג, פאר דעם האסטו יעצט צוויי חשבונות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין אזא פאל דארפסטו גיין מקריב זיין צוויי פארשידענע sets פון קרבנות. און מיט דעם איז לאמיר צוריק גיין צו די משנה, די משנה האט אונז געזאגט עבר רגל ולא חג אינו חייב באחריותו, אויב אבער האסט פארפאסט דעם יום טוב, און האסט נישט מקריב געווען דיין קרבנות, זאלסטו וויסן אינו חייב באחריותו, ועל זה נאמר מעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ליה בר היי היי להלל, איז בר היי היי, צוויי מאל היי, איז תוספות וויל שוין זאגן זאלסטו וויסן די היי היי, די היי קומט פון אברהם וואס מען האט אים צוגעלייגט א היי, שרה וואס מען האט צוגעלייגט א היי, הייסט ער איז געווען א גר צדק, און מען האט געוואלט ארויסווייזן אה, דאס איז א קינד פון אברהם, א קינד פון שרה, א גר צדק א ערליכער מענטש. און תוספות זאגט די זעלבע זאך איז אויך ביי בג בג, בן בג בג איז אויך די זעלבע זאך, בית מיט גימל איז פינף, דאס איז די היי, דאס הייסט מ'האט צוגעלייגט, זאלסט וויסן דאס איז ערליכע גרים. און ער פרעגט דא צו הלל, היי להימנות, וואס איז די ווארט להימנות, להימנות מיינט צו ציילען, להימלות מיבעי ליה, דאס הייסט איך האב דא א זאך וואס איז דא עפעס א חסרון, ס'פעלט, און יעצט דארף איך עס אנפילן, אויף דעם זאגט ער, האסט פארפעלט קענסט מער נישט אנפילן, וואס הייסט איך קען עס מער נישט ציילען? און אויף דעם זאגט ער, אלא זה שמניע לחביריו לדבר מצוה והוא לא נמנה עמהן, א מענטש וואס די עולם קומט זיך מצרף זיין, לאמיר זיך אונטערנעמען צוזאם א גוטע זאך, לאמיר מקיים זיין א מצוה, און ער שפרינגט נישט מיט מיט זיי, ער זאגט נע ס'איז גוט, אפילו שפעטער גייט ער עס מאכן, אבער זיך נישט מצרף געווען אין די מצוה א חלק פון די גרופע, זאלסטו וויסן, דיך קען מען שוין מער נישט ציילן, איי שפעטער האסטו געמאכט, שפעטער, ניין ניין ניין, דו ביסט נישט דא געווען לכתחילה, זאלסטו וויסן, דיך קען מען נישט מיטציילן. תניא נמי הכי, מעוות לא יוכל לתקון, זה שביטל קרישמע של שחרית, או קרישמע של ערבית, או שביטל תפילה של שחרית או תפילה של ערבית, ער האט פארפאסט דאווענען, פארפאסט קרישמע, זאלסטו וויסן, מעוות לא יוכל לתקון, פיין, דו האסט פארפאסט, דאס איז עס, די מצוות עשה, דאס קענסטו שוין מער נישט מאכן. וחסרון לא יוכל להימנות, זה שנמנו חבריו לדבר מצוה, והוא לא נמנה עמהן, זיי האבן אונטערגענומען א גוטע זאך, לאמיר דאס מאכן, שפעטער, צו שפעט. זאלסטו וויסן לא נמנה עמהן, דו האסט פארפאסט די זכות וואס מען האט דא, די גאנצע קהילה קומט זיך צוזאמען, די גאנצע עולם קומט זיך צוזאמען, זאלסטו וויסן דו ביסט נישט קיין חלק פון דעם. נאך א זאך, אמר ליה בר היי היי להלל, מאי דכתיב ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, ס'הייסט די פסוק רעדט זיך דארט אין מלאכי וואס גייט זיין די יום הדין לעתיד לבוא, עס צוקוקן, עס זיצן דארט און עס צוקוקן, און עס זען ווי איך מאך די משפט דארט און עס זען די חילוקים בין צדיק לרשע, בין עובד אלקים לאשר לא עבדו, דער וואס איז א עובד אלקים איינער וואס איז נישט קיין עובד אלקים. און אויף דעם פרעגט ער היינו צדיק היינו עובד אלקים, לכאו' די פסוק חזר'ט זיך איבער, ס'דא די צדיק ס'דא די עובד אלקים, כאילו וואס איז די דאפעלטע לשון דא? און פאר דעם פרעגט ער היינו רשע היינו אשר לא עבדו, זעלבע זאך די רשע, ער איז דער וואס איז נישט קיין עובד אלקים, וואס איז די דאפעלטע לשון דא אינעם פסוק? אמר ליה אויף דעם זאגט אים הלל זאלסטו וויסן, עבדו ולא עבדו, תרוייהו צדיקי גמורי נינהו, די אנהייב פסוק רעדט טאקע פון א רשע מיט א צדיק, דער וואס איז יא עובד אלקים און דער וואס איז נישט קיין עובד אלקים ביים סוף פונעם פסוק, דא רעדט מען פון ערליכע גרויסע אידן. זאלסטו וויסן ביידע זענען ערליכע אידן, ביידע זענען צדיקים. איינעם רופסטו יא, איינעם רופסטו נישט קיין עובד אלקים, ואינו דומה שונה פרקו מאה פעמים לשונה פרקו מאה ואחד. דער וואס איז נישט קיין עובד אלקים, ער גע'חזר'ט נאר הונדרעט מאל. דער וואס איז עובד אלקים, ער גע'חזר'ט הונדרעט און איינס מאל. דעם רוף איך עובד אלקים, דאס איז נישט קיין עובד אלקים. אמר ליה פרעגט אים ומשום חד זימנא קרי ליה לעבדו, וואס וועגן איין מאל? אמר ליה אין, יא, צא ולמד משוק של חמורים גיי ארויס דארט קוק ביי די שוק וואס מען דארט פארדינגט די חמורים, עשרה פרסי בזוזא, וועסט נעמען דעם חמור פאר צען פרסה, צאלסטו איין זוז, אחד עשר פרסי בתרי זוזי, יעצט מוטשעסטו אים אפ אסאך מער, דארפסטו צאלן 11, איי פאר צען האסטו מיר געגעבן איינס, יעצט לייג איך נאר צו איינס דארף איך צאלן נאך א גאנצע זוז? יא, ווייל דאס איז עקסטערע טירחה. און די ראשונים זענען מסביר אזוי. ס'איז געווען א נארמאלע זאך, מ'זאל לערנען הונדרעט מאל. מ'וויל דאך לערנען, מ'וויל געדענקן, וויאזוי קען מען געדענקן? מיט חזרה. וויפיל מאל דארף מען חזר'ן? הונדרעט מאל. עסטו חזר'ן הונדרעט מאל, עסטו געדענקן. ס'איז א גלייכע number, ס'גייט אריין אין קאפ אריין, עט ער געדענקן. ער וועט אויסוואקסן א ערליכע איד, אויסוואקסן א תלמיד חכם. דער מענטש וואס גייט נאכדעם וואס איך האב שוין געדענקט, נאכדעם וואס איך קען, איך האב שוין געלערנט און געלערנט און געלערנט הונדרעט מאל, און יעצט קום איך זאגן דער רבונו של עולם, נאך איין מאל, די איין מאל, נאר פאר דיך, פשוט ארויסווייזן מיין אהבת אלוקים, איך האב דיך ליב, איך האב דיך ליב, איך וויל זיין נאנט צו דיך, איך וויל לערנען דיין תורה, נישט פאר מיך, נישט פאר געדענקען, נישט פאר מיין כבוד, גארנישט, נאר פאר דיך אליינס. אויף דעם זאגט דער אייבערשטער זאלסטו וויסן, אה, דאס איז עובד אלוקים, ער גייט די עקסטערע מייל, די עקסטערע הונדרעט, זאלסטו וויסן, די עקסטער איין מאל וואס דו גע'חזר'סט יעצט איבער, זאלסטו וויסן, דאס מאכט דיך א עובד אלוקים, נישט ווייל דו האסט גע'חזר'ט פשוט נאכאמאל, ווייל דאס ווייזט אויס דו טוסט עס, פארוואס? צו זיין נאנט צום בורא עולם, קודשא בריך הוא ואורייתא חד הוא, צו זאגן, אה, רבונו של עולם איך וויל זיך connect ן צו דיך, איך וויל זיין נאנטער צו דיך. ציילט די גמרא, אמר ליה אליהו לבר היי היי, אליהו הנביא האט זיך באוויזן צו בר היי היי, זעהט זיך אז דער בר היי איז נישט געווען סתם א פשוט'ער מענטש, אליהו הנביא קומט צו אים, ואמרי לה לרבי אלעזר, אנדערע זאגן אז אליהו הנביא קומט צו רבי אלעזר, און ער זאגט אים מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, הנה שרפתיך ולא בכסף, פשוט פשט מיינט דער אייבערשטער זאגט אז דורך דיין עבירות האט דיך אויסגערייניגט, אבער ולא בכסף, נישט אזוי ווי מען רייניגט אויס זילבער גאלד, וואס דאס דארף מען טון מיט פייער. נאר בחרתיך בכור עוני, וואס איך האב דיר געלייגט איז אריין א מצב פון עוני, און דאס גייט דיך אויסרייניגען. און אויף דעם האט אליהו הנביא געזאגט, מלמד שחזה הקדוש ברוך הוא על כל מידות טובות, דער אייבערשטער האט געזוכט די בעסטע מידות ליתן לישראל, ולא מצא אלא עניות. די בעסטע וועג צו אויסרייניגן כלל ישראל, די בעסטע נאנטקייט וואס א מענטש קען צוקומען צום אייבערשטן איז דורך די עניות. אמר שמואל ואיתימא רב יוסף, היינו דאמרי אינשי, יאה עניותא ליהודאי, ס'איז שיין עניות פאר די אידן, כי ברזא סומקא לסוסיא חיורא, אזוי ווי פאר א ווייסע פערד, מען לייגט אים אריין א שיינע רויטע בענדל, ס'מאכט די ווייסקייט ארויסקומען שטערקער, ס'מאכט די רויטקייט, די קאנטראסט איז זייער זייער שיין, אזוי אויך זאלסטו וויסן עניות ברענגט ארויס די שיינקייט פון כלל ישראל, דאס מיינט צו זאגן ווען דער מענטש ער שווימט נישט, ער האט נישט קיין ריזיגע דאס, פון איין זייט איז נישט אין א מורא'דיגע מצב פון עניות, פון דחקות וואס דאס שטופט אים אוועק פונעם אייבערשטן, ברייטקייט, צו ברייט, דאס אויך, ער פארלירט. כסיסו שמנתה, ס'גייט אים גוט, נישט אינגאנצן פארגעסן פונעם אייבערשטן. דער מענטש וואס שטייט אזוי פונקט אויפן balance, און יעדן חודש נאכמאל דארף ער זיך איבערבעטן, נאכמאל connect ן צום אייבערשטן, נאכמאל בעטן און דאווענען, זיין עניוות, זיין humbleness, דא קומט ארויס די גלאנץ פונעם מענטש, קומט ארויס א הערליכער שיינער מענטש. און דאס זאגט דער אייבערשטער, זאלסטו וויסן, איך האב געזוכט פאר כלל ישראל וואס די בעסטע וועג איז, זאלסטו וויסן, די עניוות, די פיינקייט, די איידלקייט, דאס ברענג איך ארויס פון זיי, דורך דעם וואס איך לייג זיי אריין אין אזא סארט מצב.